All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Guru Shri Gauranga. Om Gyan Timirandasya Janam Jana Shanakaya Chaksharam Meritam Jina Tasmai Shri Guru Shri Chaitanya Mano Bhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadam Mayam Panchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Nama Om Vishnupadaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pachitya Dashakarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasati Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna. So it's wonderful to see everybody. And before we begin, 今日は皆様にお会いできてとても嬉しいです。I see the picture of Ishwara Krishna Prabhu. イシュワ・クリシュナ・プラブーの写真があります。 So, and his family is also here. そしてイシュワ・チャンダラ・プラブーのご家族もこちらにいらっしゃっているはずです。 Yes? ですよね。ご家族。Oh, she have left? They have left. Anyway. They'll be back. They just out, Okay. but they'll be back. Do we know what's his condition? で、彼が今どういう状態かちょっと分かりかねますけれども。誰か知ってますか？ He's in a coma. Okay. So, he's such a wonderful devotee. I'm sure Krishna will take full care of him. で、彼はもう素晴らしい献身者ですから、きっとクリシュナが見てくださると思います。I think he can bless us with his devotional service, but we should pray for his family members to become strong, because it is very difficult. Separation from devotee is the hardest thing, as Ramananda Rai says in Krishna consciousness.
で、彼はもう素晴らしい献身者でたくさんの奉仕をしましたから、きっとクリシュナが彼にたくさんの恩恵をくださると思います。で、けれども、家族にとっては、その別れっていうのは大変に難しいことです。ラーマナンドロイは最も難しいことだと言いました。ですから、この家族のためにも私たちは祈らなくてはなりません。So we should pray that everyone's Krishna consciousness would increase as the result of this situation, because Krishna never does anything which is not benefiting his devotees. で、クリシュナは献身者に恩恵のないようなことは決してなさらない。クリシュナがなさることはすべて献身に恩恵のあることです。ですから私たちはその、恩恵があるようにというふうに祈らなくてはなりません。So let's say Hare Krishna mantra for their benefit. では、そのご家族と彼らのためにハレクリシュナマハマンタラを唱えましょう。Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And today we wanted to start a unusual topic. 今日はちょっといつもと違った話題で話をしたいと思います。And this topic is not so much discussed in this particular light, but we can take this angle. で私たちはあまりこの人生ですね、そういう見方をしたことはないと思うんですけれども、今日はその違った角度から見ていきたいと思います。And so today's topic will be You are divine. で、この今日のトピックでね、あなたは神聖であるという題名です。We know that this subject is discussed in Bhagavad Gita right from the very beginning, chapter 2. で、これはバガバッタギータの一番初め、もう第2章のところですでに語られているものです。And even before explaining that he is the Supreme Lord in chapter 4, Krishna is explaining to us that we are not the body, but spirit souls. で、その主が、その思考人格心であるということを話される前に、クリシュナは私たちは、精神的な魂であると語っています。Parts and parcels of Krishna. 私たちはクリシュナの一部分である。And therefore, intrinsically perfect, naturally perfect. ですから、私たちは部分的とはあれ、完全です。And all the imperfections and all the problems, they arise from the identification with this material body. ですから、その未完成のもの、間違ったものというのは、すべて、問題というのはすべて私たちがこの魂ではないと、受け取ってしまう。そこから発生します。Especially one part of the material body, which is mind. でそして、この物質的なものの体の一つ、心が一番難癖ものです。And the less we identify ourselves with the minds, and the more we identify ourselves with Krishna, the more we manifest our divine nature. で、クリシュナ、自分が体であると、心であると。自分は心であるというふうに考えれば考えるほど私たちの神聖さをなくしていきます。And then we will manifest so many wonderful qualities. そして、そのことが分かれば分かるほど私たちのその魂としての偉大な質というのが分かってきます。And these are described in many places in Bhagavad Gita. そのことはバガバッタギータのあらゆるところに書かれています。And we will read text 10 of chapter 4, which is transcendental knowledge. で、超越的な知識といいます。バガバッタギータの第4章を読みたいと思います。After chanting the invocational mantra. で、その、皆さんと一緒にマンタラを読んでからです。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om
Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vitaraga Bhayakrodha. Vitaraga Bhayakrodha. Manmana Mamupashita. Manmaya Mamupashita. Bahavo Jnanatapasa. Bahavo Jnanatapasa. Utamad Bhavamagata. Utamad Bhavam Agataha. Vitaraga Bhayakrodha. Manmaya Mamupashritaha. Bahavo Jnanatapasa. Utamad Bhavamagataha. So we will read translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhakti Swami, Srila Prabhupada Ki Jai. Which verse? 4:10. 4章の10節と言います。 Translation. Being freed from attachment, fear, and anger, being fully absorbed in me, and taking refuge in me, many persons in the past became purified by knowledge of me, and thus they all attained transcendental love for me. 翻訳を言います。執着と恐怖と怒りから離れ、すべてを私に任せ、私に憩い頼って、過去よりあまたの人々は私の知識によって正常となり、ことごとく皆私への超越的愛についたのだ。And I was wondering if everyone here understands Japanese, except me. Maybe we can just read purport in Japanese language to save time. で、私は分かりませんけど、ここにいらっしゃる皆様が今の訳を、分かったかどうかですね。Okay. How many understand only English and no Japanese? Please raise your hand. Okay. Well, I guess we'll have to read English as well. I was hoping that everyone understands Japanese. So, okay. Purport. So we'll read one sentence at a time. それでは解説1行ずつ読んでいきたいと思います。As described above, it is very difficult for a person who is too materially affected to understand the personal nature of the Supreme Absolute Truth. 今までに説明した通り、物質的なことにのめり込みすぎている人にとって、人である思考実体真理の性質を理解することは誠に難しい。Generally, people who are attached to the bodily conception of life are so absorbed in materialism that it is almost impossible for them to understand how the Supreme can be a person. 一般的に言えば、生命の肉体的概念に固執する人と、つまり生命は肉体である。したがって肉体が死ぬこと、すなわち生命の消滅であるという考え方の人々はあまりにも唯物的であって、こういう人種には思考の実在が一個の人格であることなどほとんど理解不可能である。Such materialists cannot even imagine that there is a transcendental body which is imperishable, full of knowledge, and eternally blissful. 完全な知識を備え、不断の歓喜に満ちた不滅の体、人知の及ばぬ厳妙な体が実在することなど、唯物論者にとっては想像すらできないだろう。In the materialistic concept, the body is perishable, full of ignorance, and completely miserable. 唯物思想では、体というものは滅び去るもの、愚かで惨め極まるものということになっている。Therefore, people in general keep this same bodily idea in mind when they are informed of the personal form of the Lord. したがって唯物教育を受けた一般の人々は、主の姿のことを教えられても、どうしても心の中から今言ったような体の概念が離れない。For such materialistic man, the form of the gigantic material manifestation is supreme.
唯物論者にとっては物的に巨大で強力であることが最高なのである。Consequently, they consider the Supreme to be impersonal. したがって彼らは至上主は非人格的だと想像する。And because they are too materially absorbed, the conception of retaining the personality after liberation from matter frightens them. あまりにも唯物思想に毒されているから、肉体が消滅した後も個別性は存続するという意見を聞くとびっくり仰天する。When they are informed that spiritual life is also individual and personal, they become afraid of becoming person again, and so they naturally prefer a kind of merging into the impersonal void. そういう人たちは精神界での生活も自分独特な個人的なものなんだと聞くと、死んだ後まで過去も不自由な人間になり続けとを嫌って、むしろ無とか空というものに帰ってしまった方がいいと思い、その学説に同調する。Generally, they compare the living entities to the bubbles in the ocean, which merge into the ocean. 普通彼らは生物を海の泡に例える。一時的に海から吹き出て湧き出て、すぐまた儚く海に戻ってしまう。That is the highest perfection of spiritual existence attainable without individual personality. 個々の人間が消滅して空に消してしまうこと、それが精神的な存在にとって最高度の完成だというのである。This is a kind of fearful stage of life devoid of perfect knowledge of spiritual existence. ところがこれは精神的存在、つまり私たち意識を持った生物がどういうものか、その真相を知らない恐るべき精神状態である。Furthermore, there are many persons who cannot understand spiritual existence at all. さらにまた、精神的存在について全く理解できない人が世の中には大勢いる。Being embarrassed by so many theories and by contradictions of various types of philosophical speculation, they become disgusted or angry and foolishly conclude that there is no supreme cause and everything is ultimately void. 多種多様な学説や互いに相反するいろいろなタイプの哲学的推測に接した挙句、人々を嫌気がさしたり腹を立てたりして思考の大義とか人生の大目的などというものはないのだと愚かにも結論してしまう。Such people are in a diseased condition of life. 結局のところ、あらゆるものは空虚であり無であると。だがしかしこういう考えの人は病的状態に陥っているのである。Some people are too materially attached and therefore do not give attention to spiritual life. Some of them want to merge into the supreme spiritual cause, and some of them disbelieve in everything, being angry at all sorts of spiritual speculation out of hopelessness. 中には世間の反対に生物の最高霊源、宇宙の大霊に遂げてしまうことを望んでいる人もいる。そして、精神的な事柄に関するさまざまな融説に絶望のあまり腹を立てて、もはや何も信じなくなってしまう人々もいる。This last class of men take to the shelter of some kind of intoxication, and their affective hallucinations are sometimes accepted as spiritual vision. この最後の部類に属する連中は、ある種の麻薬に頼り、情緒的な幻覚を見て、それを超越的視覚と思い込んだりする。人間は以上述べた3つの執着状態から抜けなければ。One has to get rid of all three stages of attachment to the material world: negligence of spiritual life, fear of a spiritual personal identity, and the conception of void that arises from frustration in life. 人間はこの3つの執着から出なければならない。すなわち、精神的生活で無関心であること、個人としての精神生活を恐れること、失敗や欲求不満から虚無思想を持つこと、これら3つの状態から離脱するためにしなければならない。To get free from these three stages of the material concept of life, one has to take complete shelter of the Lord, guided by the bona fide spiritual master, and follow the disciplines and regulative principles of devotional life.
で、この3つの状態から離脱するためには、正しいグルンの導きによって、主の完全な方を受けなければならない。そして、規定の修行をし、献身奉仕の規則に従うことで、The last stage of the devotional life is called Bhava, or transcendental love of Godhead. 献身生活の最後の段階をバーバ、神聖愛と称している。According to Bhakti Rasamrita Sindhu 1:4, 15, and 16, the science of devotional service. Adao Shraddha Tata Sadhu Sangha Bhajana Kriya Tato Narta Nivrittisya Tato Nishta Ruchis Tata Adao Shaktis Tato Bhavas Tata Prema Vedayachati Sada Kanna Mayam Premna Padrupave Pavet Kramaha. In the beginning, one must have a preliminary desire for self-realization. バクティラサムリタ神流献身奉仕の科学1-4の14から15ではこのように言っている。まずはじめに人は自己実現、つまり真理を悟ろうという願いを持たなくてはならない。This will bring one to the stage of trying to associate with persons who are spiritually elevated. この願いを持っていると人は自然に精神的に進歩した人々と交わるようになる。In the next stage, one becomes initiated by an elevated spiritual master, and under his instruction, the neophyte devotee begins the process of devotional service. そして次の段階でその人は進歩したクルのもとに入門し、その師の指導に従って献身奉仕を始めるのである。By execution of devotional service under the guidance of the spiritual master, one becomes free from all material attachment, attains steadiness in self-realizations, and acquires a taste for hearing about the absolute personality of Godhead Sri Krishna. グルのに教えられながら、この献身奉仕を続けることにより、その人は物質的なものへ執着しないようになり、自己の本性に安定する。すると、バガバン・シュークリシュナについて聞きたい、学びたいという愛好心が出てくる。This taste leads one further forward to attachment for Krishna consciousness, which is matured in Bhava, or the preliminary stage of transcendental love of God. この愛好心は次第に高まって、クリシュナ意識に対する憧れとなっていく。このクリシュナ意識が成熟して、バーバ、プレーマンの最高の直前の段階となる。Real love for God is called prema, the highest perfectional stage of life. このクリシュナ意識が成熟したバーバをプレーマンの直前の段階という。In the prema stage, there is constant engagement in the transcendental loving service of the Lord. 神に対する真実の超越的愛、これをプレーマーって言い、このプレーマーの境地こそ生命の完成そのものであり、このプレーマーの境地では神と人との絶え間なき愛の交流がある。So, by the slow process of devotional service under the guidance of the bona fide spiritual master, one can attain the highest stage, being freed from all material attachment, from the fearfulness of one's individual spiritual personality, and from the frustrations that result in void philosophy. 神聖なグルに導かれて献身奉仕を緩やかに進めることによって人はこの最高の段階に達することができる。物質的な事柄への執着をすっかり落とし、個人としての精神生活をも恐れなくなり、欲求不満から虚無思想に陥ることもなくなるのである。Then one can ultimately attain to the abode of the Supreme Lord. そしてそれからついに至上主の住処にたどり着くことができる。Pitaraga Bhayakratha Manmaya Mamupashita Bhavo Gyanatapasa Uttama Bhavamagata, being freed from attachment, fear, and anger, being fully absorbed in me, and taking refuge in me, many persons in the past became purified by knowledge of me, and thus they all attained transcendental love for me. 執着と恐怖と怒りから離れ、すべてを私に任せ、私に憩い頼って、過去よりあまたの人々は私の知識によって正常となり、ことごとく皆、私への超越的愛についたのだ。So this verse is explaining what is the path of spiritual perfection. で、この説は、精神的な完成をたどるのはどうしたらいいかということを説明しています。How can we restore our divine nature? 私たちの神聖な質というものをどうすれば取り戻すことができるのか。So by practices of Bhakti Yoga, we can become detached
from any material circumstances. で、バクティヨガを修練することによって、この物質的な執着というものから離れることができるのでしょうか。Independent of whatever is happening in your life. 皆さんの個々の人生にそれぞれ起こっていることの中で。How many of you would like to become completely immune to circumstances? もうどんな状況があっても全然自分がもう免疫性があるというふうに思っている人。Please raise your hand if you want to become immune. そういうふうになりたいなと。どんな状況になっても自分はもう全然それ免疫性があるぞという状況になりたいと思う人。Okay, good. And the next one, you can become completely fearless, no fear. 恐れが全くないんです。And of course, becoming free from anger means what is the opposite of anger? That you're happy, right? 恐れがなくなるということ、恐れが全くなくなるということは、つまり反対ですから、幸せになるということです。So, is it a good goal to have? To be always happy in Krishna consciousness, to be very brave, and to be completely independent of circumstances. でいつもそうやって幸せで、そうしていつも勇敢で入れて、そういう完璧にその方針につける、そういう状況いいじゃないですか。And of course, here in Japan, we have very good spiritual foundation. もちろんここには、日本には、精神的なものの素晴らしい基盤があります。Because Japan is the country which still has very high level of spiritual culture. というのは日本の文化というのはとても高い精神的なものが基盤となっているからです。Therefore, Japanese people are very, very clean. ですから日本というのはとっても清潔な国です。Probably the highest level of cleanliness in the world. 世界でも清潔されれば一番じゃないでしょうか。And very respectful. それにとても敬意を皆さんにいただきます。And very disciplined. そしてとてもよくしつけが整っています。And very selfless, ready to sacrifice themselves for the society, for other people. でもわがままな人っていうのはあまりなく、そして社会に対してもみんな自分を身を粉にして、使えるという姿勢ができています。And very charitable, always ready to share what they have with other people. そしてまた施しを誰でもしようという準備がいつもできている。And there are so many other wonderful qualities in Japanese people which come from many centuries of spiritual practice. で、その日本人の質というのは素晴らしい人がたくさんあるんですが、それも何世紀も何世紀も遡ってずっと来たものです。This is why Japan was Srila Prabhupada's first choice to come and give Krishna consciousness, spread Bhakti Yoga. だからこそシュラプラパダが、やってきて、そうして一番初めに精神的な知識を授けようと一番初めに選ばれたのがこの日本なんです。And only because financially it was a little difficult for Srila Prabhupada, so he had to accept free passage to America, and then he started from America. But still he visited Japan and he had a lot of appreciation for Japan. Actually, first Prabhupada's books were also printed in Japan because Japan, everything in Japan is such a high quality. で、ただ経済的な理由だけによってプラパラはその日本から発信できなかったわけです。それでアメリカに行ってアメリカからこの普及を広げましたけれども、それは精神的なものではそれは、経済的な面からです。で、プラパダはいつも日本の進化を認めていまして、だからこそ一冊目の本を日本で印刷しました。Because Japanese people have such good qualities, everything they produce also has very good quality. で、日本はその日本人っていうのはもともと質がいいですから、だから日本人の作るものっていうのは質がいいんです。But there is a need to take the lead
in the world because unfortunately materialistic influence is very strong on the planet. しかし、この地球上、この宇宙では、とても物質的なものがはびこっていますので、正しいその導きというのが必要となります。And even spiritual culture of Japan is gradually deteriorating under the influence of materialism. で、この物質的というその影響を受けて、日本でもこの精神的な良質というのがだんだんと低下してきています。How many of you have seen that gradually even Japan starts losing its spiritual culture? 精神的文化というものをだんだんと失ってきているなぁと、日本でもそうなってきているなぁと感じている人はどうやっていますか？ Yes, we all agree. So we need to do something about it. ですから何とかしなくちゃなりませんね。Because if Japan will retain his spiritual culture and spread it all over the world, then it can save people from so many problems. もし日本人の精神的文化というものを取り戻すことができて、それを世界に向けて発信して配っていくことができたなら、世界中のさまざまな問題を随分解決することができるはずです。But there is one very weak point in here. ところが、ここには一つ大きな弱点があります。Of course, there are so many, this weak point is all over the world. It's very common. もちろん、この弱点というのは世界中にあるもので、とてももうみんなに知れ渡っているものです。And this verse is mentioning becoming free from attachment, fear, and anger. で、ここで今の説で書かれていますが、怒り、そして、欲望といったものから解放される。And fear is very common factor all over the world, including Japan. 恐れというのは日本だけじゃないですね。世界中どこを見ても、これはどこにでもあります。How can we say that? Because Japanese people, they appear to be so fearless. Like some people even sacrifice their lives for others. So there seems to be, a lot of fearlessness. So what is the fear we are talking about? で、なんでそんな話になるんですかって、随分日本人は恐れのない人もいいじゃないですか。例えば人のために命を投げ出すと、そういう人もいます。それだったら、その恐れがって一体どういうことなんですか？ It seems to be that many Japanese people don't even have fear of death. まるで日本人ってあんまり恐れがないっていうふうに思えるじゃないですか。But very interesting, there is a fear which is even worse than fear of death. ところが、実際には死よりももっと恐ろしいものがあるんです。It became obvious after the American 9/11 terrorist attack. で、アメリカのすごいテロがありますよね。それの後から分かりました。After this, there was a poll taken, and the people were asked, "What is your worst fear in life?" で、そのテロの後からみんな問いかけることになるわけです。一体その最も恐ろしいものとは何なんだと。And of course, the expectation was that most people will say fear of death, fear of terrorist attack, all these things. で、そこでもちろん期待される回答というのは死だとか、あるいはテロだとか、そういったものが一番怖いというものが出てくると思いました。But to the great surprise of the pollers, the other reason, other fear was quoted as the most prominent in people's lives. There was something. Yeah, they gave the other reason for fear. ところが驚くことにそういう回答ではなくて、また全然違った回答が出てきました。You know what was the most prominent fear in people's lives? で、人間生活において最も大きな恐れていることは何だと思いますか？ Anybody knows? 恐怖。ロディです。
loneliness, 孤独。loneliness, loneliness, it No. says. 孤独ではないそうです。Huh? Failure. Almost. What is Fear of failure, she said, but almost. fear? Fear of failure. Yes. No. Failure, failure. あ、失敗。はいはいはい。失敗。まあ近いということですね。Huh? Dishonor. Dishonor, almost. Yes, it's there. Yes. ディスオーナーって言えばい Dishonor. い。Embarrassment. embarrassment 恥ずかしめるけれど。あるいは she says sickness? No. No. Actually- 病気でもありません。 Actually, these two suggestions were the closest. The biggest fear people had is fear of public speaking. で、この答えですね、一番人が恐れていること、それは公共の面前で話すということ。 Because it is true, you know, sometimes they call it stage fright or fear of the microphone. で、ステージフライト。 Stage fright. ステージフライト。 Becoming afraid of stage. そのステージや舞台に上がるということはものすごい恐怖だ。 Or fear of the microphone. またはマイクロフォンが怖い。 So we have Tapasvini who is very fearless. だからここに勇敢な魂がいるわけです。 So most people have this fear of public speaking. で、その公共の中で話すということに恐れっていうのはみんなが持っていることです。 And why people have this fear, which is for them is, you know, more prominent than fear of death. なんでその死よりも怖いということになるんでしょうか。 Because they are afraid to, you know, become embarrassed, to lose their image, you know, like good name in the, you know, in front of others, lose their face in front of others. でなぜかというと、公共の前で話すことによって自分のイメージが悪くなっちゃうんじゃないか、何か恥ずかしくなるんじゃないかと、この名声をなくすんじゃないかというふうな恐れを持っているからです。 And it appears that in Japan, this is also very prominent. でこれは日本でもその通りだということがわかります。 This fear is what others will think of me. 最も恐れること、日本人、それは他の人は私のことを何て思っているんだろうと思うことです。 Is it true? Yes。これ本当ですか？そうですね。 So, but if you always think what others will think of me, you cannot do much in life, right? Because you will always be dependent on other people. しかし、人が自分のことをどう思っているんだろうということにあまりにもいつも気を使いすぎると、もうやってられません。なぜなら、もういちいち人の目を気にして生きていかなきゃいけないからです。 Of course, we should be considerate of others. We don't say that we should be completely, you know, be inconsiderate, but it should not go overboard. It should not be too much. もちろん、人がどのように考えているかということをいつも気をつけていることは必要ですけれども、しかし、あまりにも人の目を気にしすぎてはなりません。 So, how many of you want to overcome this fear? この恐れから逃れたいと思う人、どれだけいますか？打ち勝ちたいと思う人。 Very good. So, we will do one practical exercise because I want you to become better spiritual leaders and more courageous and more determined. で、皆さんが一人一人がもっといい説教者になれるように、もっと勇気のある人間になれるように、何か実践をしましょう。Because this country and the whole world needs a lot of spiritual leaders. で、この国、世界にはもっとたくさん精神的な指導者が必要だからです。And spiritual leader means one has to be very courageous. で、精神的なリーダーということは、みんなもっと勇敢であるということです。One who is thinking what God will think rather than what other people will think. 人がどう思うかということよりも、神がどう思うかという方が心配だという人もいるでしょう。This should be our main concern. If Krishna is satisfied rather than what other will think or not think. で、そのように考えるべきですね。人がどう考えているかというよりも、クリシュナはどのように考えていらっしゃるかと見られるかということを気をつけること。
There is one American joke, I'm not sure how relevant it is in Japan. で、これちょっとアメリカのジョークあるんですけど、どれだけわかるかわかりませんけど。So it says that we should not worry too much about what people will think because most people don't think. では今のジョークはですね、あんまり人がどうやって考えてどう思ってるかなっていうことを考えてるから心配しなくていい。なぜならほとんどの人は何も考えてないんだからというジョークです。Don't think means don't think of us. People have so many other things to think about. Why do we think that they have to always think of us? みんなそれぞれに考えることがいっぱいあるんだから私のことなんか誰も考えてないんだということです。So this is called being too much self-conscious. でこれは自己意識過剰というものです。And so if we are too much self-conscious, it can also paralyze us. で、その自己意識過剰というのは自分に悪影響を及ぼします。Okay, you ready for the exercise? さあ、ではその実践というものを用意でよろしいですか？ Okay, so it's a kind of guided meditation, you can say. Guided meditation. It's kind of meditation. まあ、ある瞑想の方の一つです。I'll be telling you what you have to imagine in your mind, and you just have to see it and imagine these things. 今から皆さんがどのようなものをイメージしてほしいかって言いますので、それをイメージしてください。And by the way, it's not just imagination, it's quite a real thing. ところが言ってきますけど、今から今は単なる想像じゃありません。結構実際的なものですよ。So, you are sitting here in this temple room now. で、今皆さんはこのテンプルルームの中で座っていらっしゃいます。And you're listening, and you're seeing things, and you're thinking about things. そして耳を傾けている。そして何かものを見ている。そして考えている。But there is an underlying fear. でもその下には恐怖がある。And the fear is what the person on the right of you will think about you. その恐れというのは自分の右隣に座っている人が自分のことをどう思っているんだろうという恐れです。What this person will say to you or about you. この右に座っている人が自分に一体何を言ってくるんだろう。また自分のことを何を話すんだろうという恐れ。And what he or she can do to you. そしてまたこの人が自分に一体何を仕掛けてくるんだろうという恐れ。And also we are conscious of the person sitting on the left of us. また自分の左隣に座っている人に関しても思います。What he or she will think about us. 左の人は私のことをどう思っているんだろう。What he or she will say about me. その人は私のことを一体どういうふうに言うんだろう。Or what he or she will do to me. またこの人は自分に何を仕掛けてくるんだろう。And this fear is covering the entire room. この恐れがこの部屋にいっぱい詰まっています。We're thinking what all these people sitting in this room will think about me. ここの部屋に座っている一人一人の人が自分のことをどう思っているんだろうという恐怖でいっぱいです。What will they say about me or what will they say to me? 私のことを一体どういうふうに人に喋るんだろう。また私に一体何を言ってくるんだろう。And what they will do to me. また私に一体どんなことをしてくるんだろう。And this fear is spreading outside of this room and covers the whole building. でこの恐れがどんどんもう部屋から出ていって、この建物いっぱいに充満しています。What the people living in this building will think about me. この建物の中に住んでいる人は一体自分のことをどう思っているんだろう。What they will say about me or to me. 私のことをどんなふうに言うんだろう。私に一体何を言ってくるんだろう。Or what they can do to me. 私に何をしてくるんだろう。And this fear is spreading and covering the entire ku. Edagawa-ku? その恐れがもうどんどんもっと広がっていって、この江戸川区いっぱいのところまで恐れが広がっていきます。And we are thinking what the people, all people living in Edagawa-ku will think about me. この江戸川区に住んでいる住民一人一人全部の人が一体自分のことをどう考えているんだろ
what can they say to me or about me? 私のことをどんなふうに言うんだろう、私に何を言ってくるんだろう、 And what can they do to me? そして私に何をしてくるだろう。 And this fear is spreading and covering the entire Tokyo. それがどんどんもっと広がって、東京いっぱい今広がる。 We're thinking what all people in Tokyo will say about me. 東京に住んでる人が全員みんな私のことをどう思ってるんだろう。 What will they tell me or what will they say about me? 私に一体何なことを言ってくるんだろう。また私のことについてどんなことを話すんだろう。 And what they can do to me. 私に何をしてくるんだろう。 And so this fear is spreading further and covering the entire Japan. この恐れがもっともっともっと広がって日本中に広がる。 We are so afraid that all people of Japan will think something bad about me. もう日本中の人がみんな私のことをなんか悪く思ってるんじゃないかと思う。 They can say something wrong about me or to me. なんか私に悪いこと言ってくるんじゃないか。私のことを悪いことを考えてるんじゃないか。 And they can do something wrong to me. なんかそして私に悪いことをしてくるんじゃないだろうか。 And this fear is covering the entire Southeast Asia. そしてこの恐れがもっともっと広がって、このアジアいっぱいに広がる。 We're thinking what all the people in Southeast Asia will think about me. このアジアの南の方の人々全員が自分のことをどう思ってるんだろう。 What can they say to me or about me? 私にどんなこと言ってくるんだろう。私のことで一体何を話してるんだろう。 And what can they do to me? 私に一体どんなことをしてくるだろう。 And this fear is covering the entire planet. そしてその恐れがもっともっと広がって地球いっぱい、この惑星いっぱいに広がる。 I'm so worried what the people of this earth will think about me. この地球上にいるすべての人が自分のことを一体どう思うんだろうか。 What can they say about me 自分のことをどんなふうに言うんだろう。 or to me? 何を言ってくるんだろう。 And what can they do to me? そして何をしてくるだろう。 So this is the situation. We're not gonna cover, go beyond this planet. We'll stop there. まあこう宇宙以上、この地球以上の想像ができないので、ここでやめますが。 But at the same time, coming back to this room, we can understand そしてこの部屋にソニーを戻すと、 that at the same time, the person thinking, sitting on the right hand of me is afraid of me. でもよく考えてみたら、その自分の右隣に座っている人は同じように私のことをそのように恐れている。Thinking, what will you think about him or her? で私が一体どんなことをするだろうとその人は思っている。What can you say to him or her, or what can you say about him or her? 私がその人に対して何を言うだろう。また私がその人のことについて誰かに何て言ってるんだろうと心配している。Or what can you do to him or her? また私がその人に何をするかとその人は心配している。And all the people sitting here in this temple room are afraid of you. で、このテンプルームにいるすべての人が私のことを、自分のことを恐れている。What will you think about? What will you think about them? それはどう思いますか？ What can you say about them or to them? その人たちに自分を恐れているその人たちにあなたは一体何と言いますか？ Or what can you do to them? またその人たちに一体何をしますか？ And this fear is covering the entire building. で、この恐れがどんどんと世界の建物いっぱいに広がる。All people living in this building are afraid of you. で、この建物に住んでいる人が、すべての人が自分のことを恐れている。Thinking, what will you think about them? 私がその人のことをどう思っているかといつも心配している。What can you say to them or about them? その人のことを何て言うか、その人に何を言うか。Or what can you do to them? また一体何をしていくか。And this fear is covering the entire Edagawa-ku. その恐れがもっと広がって江戸川区いっぱいに広がる。The entire ku is afraid of you. 江戸川区全体が私と恐れている。
they think, what will you think about them? 一体私が江戸学に何をするのか。 What can you say to them or about them? 江戸学の人たちみんなに一体何を言うのか、何を考えているのか。 Or what can you do to them? その人たちに一体何をしようとしているのか。 And this fear is covering the entire Japan. The entire Japan is afraid of you. でこの恐れがもっと広がって日本中に広がる。日本中の人たちが自分を恐れている。 The whole country is thinking, what will you think about them? もう国中の人が私が一体何を考えているか考えている。 What can you say to them or about them? その人たちに一体何を言うのか、何をしていくのか。 Or what can you do to them? 一体どんなことをしていくのか。 Moreover, the entire Southeast Asia まだあります。それで南アジアまで飛ぶんです。 is afraid of you. その南アジアの人全体が私を恐れている。 They think, what will you think about them? でその人たちが自分が何を考えているか恐れている。 What can you say to them or about them? その人たちに何を言っていくのか、その人たちについて何を言っているのか、 And what can you do to them? そして何をしていくのか。 In the same way, the whole world is afraid of you. それと同じように全世界の人が自分を恐れている。 Because the entire planet is thinking, what will you think about them? もうこの宇宙中、この惑星中の人が一体自分が何を考えているのか考えている。 What can you say to them or about them? 私が地球上の人たちに全員に何を言うのか、どんなことをしていくのか、 And what will you do to them? 何をしでかすのか。 So this is the situation. 今そういう状況にあるんです。 Okay? So, all right. How did you like it? 皆さん、どのようにお考えになりますか？ Anyone wants to share what was your feeling 今、 during exercise? この今のイメージしてみて、どんなことを感じるかと皆さん考えてみていただけますか？ What kind of effect this exercise had on you? If you're not afraid to speak up, もしかしたらここで声を上げて言うのが怖くなければですけれども、皆さん今のこのイメージやってみて、どのように感じました？はい、 or maybe I scared you so much you will not say anything to それ anyone. でも私言ったことあんまり怖くて皆さん声が出なくなっちゃったんでしょうか？ Okay. Prabhu. I think I don't always think about other people. I don't think about what they're thinking. I'm always thinking about myself, and I appreciate when you were giving more things to think about. It really helps to suddenly become more aware that other people are thinking and they Okay. are feeling. Okay. 私はいつも自分のことばっかり考えています。自分のことばっかり考えて、人のことはあんまり考えてなかったので、今していただいたことで、他の人もそういうふうに考えている、人の人がどう考えているのかということを考えることができました。ありがとうございます。Good. Anyone else? Yes. Sudham brother. It made me like feel very light, and it feels like it's kind of a funny thing. Like, okay, I'm thinking about all these people, and about other people are thinking about me. And it remembered me like one of the Prabhupada's quote, which he was explaining to Ramakrishna Maharaj, that you are the person, one significant person in this planet, and then in the universe, and the whole thing he made so insignificant. So it's like he makes me feel so humble. So Maharaj, like, really enlivened me and made me feel so light. That how important I am, but it's not that. I'm thinking about others by thinking others. Thank you, Maharaj. なんかとても気持ちが軽くなりました。で、なんかもうバカバカしいなと思ってきました。いつも自分が人のことを考えたりしてるけれども、でも本当に大したことないんだと、くだらないことだなと思えてきました。そして、シュラプラッパーでがたまるクリシュナマハラージのおっしゃったことを思い出しました。あなた自身は本当に小さなものだ、手に足らないものだと。で、もう宇宙惑星全部からしたらどれほど、手に足らないものかということ。で、それを考えることによって自分が謙虚になります。ありがとうございました。Thank you. Anyone else? 他にいらっしゃいますか？ Oh, we're supposed to be finishing. Okay. Last one. If anyone wants to say. 誰かもう一人いらっしゃいませんか？はい。だから
周りがどんどんその地球規模までだんだん大きくその話した時に気づいたのは、本当に大きくなっていくほど、ものすごく自分がいかにこう幻想の中で思い込みで恐れているかということに気づかされる。It helps us to image, bigger up to the, whole planet, and then the more you help us to image bigger, then the more I just realize that 自分が小さい。あ、そうか。How much I was in なんだ幻想。幻想ってなんだっけ？イルージョン。まあ、イルージョンです。Thank you, illusion. Yes. Actually, we can, I think many of you feel that this is very subjective, this fear, right? この、恐れっていうのが、サブジェクティブってなんていうの？ Not real, unreal. 本当のものではないと、すごい本当の現実のものではないということを皆さんに感じたと思います。I've noticed that, especially when I was saying that the whole planet is afraid of you, many were laughing. いや、特に私が全宇宙中の人があなたを怖がって言ったら皆さん笑いましたよね。Because, how many people know us, right? だって自分のことを知ってる人が一体どんだけいるでしょうかね。Why should they even think about us, what to speak of being afraid of us? 自分のことを知らない人の言葉でなんで恐れる必要があるんでしょうか。But so all these fears are ridiculous like that, and best medicine for fear is humor. でこういった恐れって本当に恐れにもうバカバカしいものです。で、必要なものはユーモアです。And actually the whole planet, the whole material world is one big joke. このそもそもこの物質的な宇宙そのものがジョークなんです。That's why Krishna is always smiling on the altar. だからクリシュナはいつもオーターで微笑んでらっしゃる、笑ってらっしゃるんです。So he's watching non-stop comedy 24/7. クリシュナはノンストップコメディを見ながらずっと笑ってらっしゃる。How we are taking material life so seriously. なんでそんな物質世界の物質生活をみんな真剣に捉えてるのと。I mean, it's good to be serious, but don't overdo it. Yes. 真剣になるのはもちろん必要です。でも過剰に真剣にならないでくださいという。Because in Krishna consciousness or in spiritual life, you're meant to be happy. なぜならクリシュナ意識、精神知識においては私たちは幸せになるべきものなんです。And probably you've noticed if you are happy, then other people are also becoming happy by your association, right? で、自分が幸せだったら、その自分の周りの人は自分の交際を得て、その人でも幸せになるということをしてなければなりません。For example, I've noticed if I go through customs and if I smile and if I'm very positive, they don't even check my luggage, they just let me go. 私実際経験してることですけども、税関通るときにですね、私がすごいニコニコしていて、すごいポジティブな思いでいたら全然止められません。Because they understand terrorists cannot be like that. テロリストは絶対こういう輩じゃないのっていうのを彼らは分かるからです。Happy terrorists, that does not exist. ハッピーな幸せなテロリストなんか存在しないからです。And so, if we are happy in Krishna consciousness, then, we can actually help ourselves and other people. ですから、クリシュナ意識でハッピーだったら自分も助かります。そして周りの人を助けることにもなります。And fears, this is what makes us unhappy. So if we overcome fears, then, we'll have no problems in life. で、恐れというのは私たちを幸せになくします。ですから、恐れすぎるというのは私たちの人生を不幸なものにします。So, thank you all very much. We'll finish here. 終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。Srila Prabhupada ki jai. Srimad Bhagavad Gita ki jai. Go Premanande. Jai. We don't have any time for questions and answers, but if anyone has any questions, you don't have to be afraid of me. You can come and ask me personally.
でですね、今日は質問を受けする時間がなくなってしまいましたけれど、もし質問のおありな方ありましたら、どうぞ私を恐れないで、個人的に私のところに質問しに来てください。シュータバンキさん、アナウンスされたいですか？ハレク